Aki nan nos ta bezig ta test nos auto, nos MG4, cual cu ta un auto electrico cu a yega Aruba recien. E ta un modelo nobo, e ta un auto cu ta conta cu safety nan di Europa, dus e Euro NCAP. Bo tin e parti crash test ta parti pa europeo. E ta un auto completamente equipa, e tin power window, power lock, power steering, e ta conta cu cuatro airbag, e tin 360 camera y mas importante cu tur e ta un auto cu ta buta tempo. Ya caba nos a bay nos prome test, cual cu ta un test, ya, e ta un test pa fula, manera nan ta bisa crioyamente, pa fula tera. El a core 1206. E auto ta conta cu dos motor electrico, un parti patras, un parti delanti. E auto tin un horsepower di 435. Tambe e range, cual cu ta loke tur hende kier sa cu ta bayendo electrico lagando e parti gasolin, cu bo por core, e range di bateria ta duna bo 437 range, cual si bo wak full rond di nos, e ta un auto cu ta dunando mas range pa bo loke bo ta charge na bo cas. Y atrobe, e ta un auto bo ta yega pista cune, bo ta buta tempo. Awor aki nos ta bayendo nos di dos test pa bay wak, e ta suppose drencha su 11 awe. Y e ta un auto atrobe, un prijs bunita, bo tin speed, e ta un auto familiar, e ta un auto cu nan no sa cu bay yega, pero ora bay yega bo t'ey. Tambe mi kier pone enfasis cu e auto esaki ta e model X-Power, dus e MG4 X-Power. Nos ta conta cu dos model mas, cu ta e basic model y nos tin un middle model y esaki ta e X-Power. E charging hours nan pa un slow charge ta entre 12 cu 18 ora. Anto tambe cu e auto ta bin cu su, e X-Power ta bin cu su disc brake nan, mane bo por tuma nota. Y tambe cu sin laga afo, e ta un calidad hopi halto den auto electrico tambe. Y sin laga afo e parti cu e ta conta cu tur spec, e safety, e calidad cu ta europeo. Cu e sonido, cu e. Si, esey nos ta lag'e pa final. E bon ta di auto aki ta cu bo ta pone tempo riba drek, anto sin ningun sonido. Bo tin power, bo tin tur e comodidad cu bo mester pa eigenlijk pa bo ta cu bo familia safe. Y aparte atrobe mi bay e parti enfoca riba e parti safety, cu ta hopi importante, cu ta e parti cu e ta conta cu su spec nan europeo, cu men no ta wega. E safety ta algo sumamente alto. E parti di crash test, cu men si bo word envolvi den un accident, bo no mester ni preocupa, e bo ta bay ta hopi bon cubri, manera nan ta bisa. Mi ta bay menciona aki un biaha mas, mi clientenan sigur sa e fonan caba, Motorwell ta un compania cu ya tin un existencia aki na Aruba di 13 bayendo su 14 aña.